Makgolokgolo a matswantle a seng molaong a tsenago mo nageng ka Mollwane wa Beitbridge a gomiseditswe morago ke masole le maphodisa. Mollwane o šomišwa le ke batho ba tswang mo Afrika Borwa ba lebile Zimbabwe le dinageng tše dingwe tša Afrika. Makgolokgolo a matswantle a seng molaong a gomiseditswe ga bona. Ba bangwe ba swerwe lephekong la tsela la mahlakanelwa gareng ga masole le maphodisa ka ntlenyana ga Mollwane wa Beitbridge. Molekgotlaphethiši wa dinamelwa le polokego ya setšhaba ka Limpopo Mavunku le ruri Ramakganya o re masolo a go swana le a ya go laolwa gararo ka letšatši go bapa le Mollwane. 3 times a day re rana di operation on our borderline just gore re kgone go bona re a assessa gape our plans di tsentsa gore re tla responda jwang mo bathong ba batla ba tswa go Joburg ba sena dipampiri ge ba molao ba ntse ba tsene fase ka mošomo wa bona gona moo. Mosadi wa Zimbabwe o tsweletše ka sethokgweng a hlaba mokgoši wa šoka mphe batho a bolela ge a hlasetšwe le go hulwa diranta tše dikete tše 17 ke sehlopha sa dinokwane tše di tswang ka gore ke makumakumane. O re o be a ya go reka setoko sa kgwebo ya gagwe Mosina. Matswantle a seng molaong a bea kgatelelo go ditirelo tša mmasepala wa Mosina le go phatlalatša malwetši. O dio ba gore a rena a ona tšhelete enough yo tšwa mmušong re ka nyaka operation ye e diwa metlha yotlhe gore re kgone gore lefase la rena le kgone o laolea ka gore ana bjanong o nkankare batho ba dira tše ba di nyakang. O thopile mapokisi a disekerete ya palo ya go tsebalega lesolo le la lekgono la maphodisa le masole.